Астолгьежь аҿы излацәажәоз атема ишьҭырхуаз азҵаарақәа хырхарҭала еиуеиԥшымызт, аха урҭ зегьы аҿар ирыхәаша, ихадоу азҵаарақәа ракәын. Хаҭала ҳазҭалаз ашықәсазы иҟарҵараны иҟоу раԥхьаҟатәи рпланқәа рышьақәыргылара иазааҭгылеит. Астолгьежь еизнагеит Аԥсны араионқәа рҟынтә ахеилакқәеи аҟәшақәеи реиҳабацәа. Иазгәасҭар сҭахуп, иахьа ҳара Аԥсны аҳәынҭқарра ҳзакәан ҳахәаԥшуазар, абурҭ ахеилакқәа зегьы русура еиԥшӡам. Дасу зегь дара акака-акака аус ирҿуп, ҳарҭ ҳазҿу аус акы акәзаргьы, ҳара ҳаиԥшӡам. Убри инамадан абас еиԥш иҟоу астолгьежь еиҿкаан, анаҩсан аус еицаҳуларц азыҳәан ҳапроектқәа, имҩаԥаҳго аиқәшәарақәа, аиԥыларақәа ҳарҭ зегьы еицны еицымҩаԥаҳгаларц азыҳәан. Астолгьежь аҿы аҳәынҭқарратә аилак ахаҭарнакцәа ажәалагала ҟарҵеит, хара имгакәа ргәы ишҭоу апроект ҿыцқәа аҿар рыларҵәара. Урҭ ируакуп араионқәа рҿынтәи 40-ҩык рҿынӡа аҿар Москватәи жәларбжьаратәи аҿартә центр ашҟа рышьҭра. Уи ацентр аҿы имҩаԥысраны иҟоу атренингқәа ирылахәхоит ф-ҳәынҭқаррак рҿынтә аҿар. Абри атәы иҳәеит аҿартә ҟәша аспециалист Инал Инаԥшьба. Аҿар ҳашьҭуеит Москваҟа, ҳәара аҭахума, ҳара нас рцара, раара, иаҭаху аԥара, амаругақәа зегь ҳара ҳхахьы иаҳгоит, анаҩсан ҳара ҳарзыԥшуп убарҭ аҿар рҟынтә ибзианы рхы аарԥшра, актив раарԥшра, Аԥснынтәи иааз аҿар абас шаҟа ибзианы рхы аадырԥши рзырҳәарц азыҳәан, убыс ҳрыцәцәажәаны иҟоу еиӷьу аҿар Аԥсны аҳәынҭқарра ахьынӡанаӡааӡо аҟынтәи ҳашьҭырц ҳгәы иҭоуп. Аҿартә политика азы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы Ҭемураз Кәакәасқьыр иҳәеит Афонтәи аҟәшеи дареи иаарласны иаԥшьыргарц шырҭаху апроект ҿыц. Уи цхыраагӡа духоит Аԥсны амҩақәа рҿы иҟалало амашәырқәа рхыԥхьаӡара аиҵатәразы. Хатә гәаԥхаралатәи ацентр аԥеиԥш алахәылацәеи аҳәынҭавтоинспекциеи ацырхырааны имҩаԥыргараны иҟоу апроект аиҿкаара ахәҭоуп ҳәа азы иаԥхьаӡоит Афонтәи аҟәша аиҳабы Михаил Цкәуа. Ари апроект ала иубарҭоуп шьҭарнахыс ахеилакқәеи аҟәшақәеи рыбжьара аусеицура шцәырҵыз. Даараӡа ишьахәу усуп, ари аҩыза акциақәа есқьына имҩаԥгалатәуп, избан акәзар, амҩаду аҿы ҳазҭагылоу аамҭа иаҳбо усуп, ҳазегьы ҳалацәажәоит, алацәажәара хазуп, аха ҳаивагыланы ак ҟаҳҵароуп. Сара сгәы иаанагоит, ари алҵшәа бзиа аиуоит аус. Аҿартә политика азы аҳәынҭқарратә еилакы анаҩстәи астолгьежьқәа ҳҭнықалақь анҭыҵ рымҩаԥгара ргәы иҭоуп есымза. Уи иалнаршоит араионқәа рҟны аус зуа ахеилакқәеи аҟәшақәеи русура арманшәалара. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Беслан Чхьынџьариа, Аԥсуа телехәаԥшра.